Pradhan Mantri Awas Yojana ni nok manani bagwi sanmung tisaka bukhuk Phulkumari Debbarma. Mandai block ni Khengra ADC BC ni Amingkrak amchaio nukhung khungsao khorok bwrwi tongwi tonglaijao. Sal kolok romwi garing nogono tonglai phaimani ration card BPL wngwi tongwibo hapangni bwkhaktwi nok rijakya. Kokthumni bwskango wngwi saka bukhuk Phulkumari Debbarma. Bini mungwi hapangni phasingtwi nok phaiphano amchaini ok pungjakya chairman bini sinijak kubun borokno rwi rio. Aboni bagwi waire wai sawi naijak tangwi ang khe nok manya wngnani kwlai hinwi. Mungsa wngyani bagwi paithago khe kokthumni bwskango wngwi o kokno srai srai khe swbai sukrubwi sawi khwnarikha bukhuk Phulkumari Debbarma. Emne bisi bwswk romwi obo hai khe tin ego jeta berani nogo to. 6, 7, 8, 9 bosor no choli khna le. Eko bera mamang khe kwchwng songko, moti khe tin sapra khe tonglai jata. Tai se watwi pantwi phaikha bwswk, wngko ma tongya, ma chalaiya, thulaiya, ma thulaiya, ma chalaiya, mamang wngwi ma tonglaio. Ahaino watwi sarika hwnkhe se thulaina ta. Ni omtwi khe mamang se bwswk kosto khe choli tong tai komoti kheno. Emne norok khe sorkarni nok manna bagwi kagoj potor doro jakha? Rikha, ri phano se maya ta. Maya na. Emne o amchaini MLA, o amchaini tabuk chairman, chairman no norok sa sakha? Sabai khe sawi ni kono bujok bai kha ta kagoj potro. Oh, rohor bai kha? Rohor bai kha. Koi bwswk rohor kha? Oh, dui bar se rikha na ble se. Oh. Emne nokni bung bai nok da kok kha? Kok ya kho. Kok ya kho na? Tabuk haste hapangno tabuk tamo kwchana muchung? Chwng ba tam sai ko nok rok mankhai ba chwng ma hamjak ta, nok khongo se kam mankhai chwng ma hamjak ta. Emne khorok bwswk tong o nukhungo tabuk? Tabuk chwng char jona, pach jona ta ani chamiri song tongo. Ani sajla kaisa tongo, hwnkhe chwng bo khungnwi ta. O nogo no char jona, chwng jona tongo. Nini mung? Ani mung Phulkumari se. Phulkumari. O kamini mung? Iko Amikrak. Amikrak. Ponchayat khe? Iko koto Khengra. Khengra. Ngo khe block khe bro? Mandai nang. Mandai na? Mandai.